Hola gente, ¿cómo están? Ay, sí, me saqué y van a preguntar que ¿por qué está así? Me lo cambié. Del 1 al 10, ¿cuánto le dan? Bueno, y se pregunta por qué estoy aquí. Es que corté sin querer la grabación. ¡No! Hamburger. ¿Qué dices? No hablo taca-taca, no gracias. No gracias. No. Espera, ¿por qué veo ¿por qué veo como que... ¿Por qué veo como que hablo? Bueno, no sé qué dijo, pero bueno. Hamburger. Misterioso. Esa pared la veía muy misteriosa, la veía más blanca de lo normal. Porque dicen hamburgues. Oye, apagate micrófono. Hamburger. Vi uno arriba del edificio, así que let's go. Ay, no se puede. ¡Uy! No, yo creo que sí se podrá, porque... Qué raro, o sea. Ay, ¿por qué pasa un carro enfrente? Ay, ¿por qué no se cierran? Ay, ¿por qué no lo agarro? Bueno, mejor vamos por otro. Ay. Hamburger.
Espera, hay otro men con la misma cabeza que yo tengo. hamburger, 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 Esa hamburguesa literal me llevó con San Pedro. hamburger,
hamburger, hamburger, hamburger, hamburger, hamburger, hamburger,
Y pues gente, yo creo que aquí hasta aquí el video. Porque si no el video sería muy largo. Pues hasta aquí el video. No, ya, pues hasta aquí el video. Pues espero que les haya gustado. Bueno, nomás consigo llegar hasta allá, la lata de frijoles del fondo y ya. hamburger, Bueno, pues ahora sí, hasta aquí el video. Y espero que les haya gustado. Y si es así, denle like y suscríbanse y comenten. Bueno, pues hasta aquí. Adiós.